Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no vas thib 26 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 na. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib ob tug neeg txawv txawv tas zog na. Ua ntej tshaj kuv yuav coj nej mus saib ib tug me nyuam tub muaj li 6 lub xyoos es tsis txawj mus kev neeg luag luag ceg xwb na. Nej ho caum kuv mus saib seb ho zoo li cas na. Es tus me nyuam tub no nyob rau lub zos Noob Caj, moos Kham Xeev, Xiav Khuam, teb chaws Los Tsuas na. Tom qab ntawd mam li coj nej mus saib ib tug txiv neej yawg laus, nws ib txwm hais lus tsis meej nyob rau lub zos Qhov Qhaus, moos Huam Mees, xeev Huam Phas, nyob rau teb chaws Nplog yam nkaus na. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav caum kuv mus saib nkawd ob leeg thiab peb yuav mus nrog nkawd tham seb zoo li cas na. Tsam no kuv tuaj txog kiag ntawm lub zos Noob Caj, moos Kham Xeev, Xiav Khuam lawm na. Tus me nyuam tub mus tsis tau kev nyob hauv lub zos no na. Es nej caum kuv mus saib seb nws ho zoo li cas nej tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces twb txog kiag lawm na, qhov no ces yog txoj kev mus pem tus me nyuam tub tsis txawj mus kev lub zos na. Saib nawb. Saib, yuav mus raws sab nram laj kab no rau pem na. Yog lub zos Noob Caj na, zos Noob Caj na. Lub tsev yog lub pem no na, lub me nyuam tsev nqeeb pem no na, tus me nyuam tuaj ceg mus tsis tau kev no. Peb sib coj pais saib na, peb sib coj pais noog seb yog vim li cas nws ho mus tsis tau kev na. Peb nrog nws niam nws txiv tham seb nws niam nws txiv hais cas na. Saib na, tam sim no ces txog kiag ntawm na, lub tsev zoo no na. Nyob zoo os. Nej nyob tsev xwb los? Hais tias neb muaj ib tug me nyuam mus tsis tau kev no yog tus twg? Tus zaum tsev no yog. Tus no no, tus me nyuam mus tsis tau kev no. Me nyuam tub yog? Me nyuam tub. Nws muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 5 xyoos na. Muaj 5 xyoos mus tsis tau kev yom. Koj lub npe hu cas? Koj tus txiv lub npe hu cas? Nruas Thoj yom. Nruas Thoj. Nej ib txwm nyob qhov no nej tsev twg los? Nyob no xwb yog? Puas yog? Yog ntawd, puas kam tso koj tus me nyuam tuaj ntawm no seb nws mus kev li cas? Tuaj, tuaj, los no los, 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 los hlob, los hlob, los, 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 pais ntawm no. Nyob zoo los ntawm no. Nrog neb pais. Los neb mas. Los. Pais. Koj mus kiag lawm puag nrad seb nws puas raws koj. Pais. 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 Coob nws txaj muag lawm. Coob nws txaj muag lawm. Mus nram na. Pais, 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 pais. Tuaj me pais. Pais. Los ntawm no noj noom. Noom. Noom ntawm ni. Noom ntawm ni. Los, lus los. Los ntawm no. Los ntawm noom. Me coj koj mus yuav noom pais. Tsis kam nkag los li. Tuaj, tuaj, tuaj ntawm no. Tuaj los. Tuaj, tuaj los. Mus. Tuaj. Tuaj lawm. Tuaj. Tuaj mas. Tuaj ntawm no mas. Thaum nkag nws nkag tsis ceev, thaum nws kam nkag tsis ceev. Los na niam, los peb ib muab ni ni. Txav na. Ni niam. Ntaug tes ntaug. Ib saib nws pom nej muab tsis pom tseg rau koj. Ntawm no kuv yog niam Lua xeem Thoj, nyob lub zos Nab Caj, Mees Qha, xeem Thuam, teb chaws Nplog teb. Qhov nej pom tus me nyuam tub mus tsis tau kev ntawd yog tsis paub hais ces lam hais ob peb lo rau nej, yog thov nej pab, yog pom kuv thiab pom kuv tus me nyuam ces yog nej leej twg pab hlub los thov ho pab muab dej siab dej ntsws rau los rau kuv coj qe kho seb puas tau, txom txom nyem tsis paub mus khwv nyiaj qhov twg. Nej leej twg paub tshuaj los thov nej sawv daws pab muab tshuaj rau kuv kho. Nej tsis nkag siab qhov twg los thov nej hu xov tooj rau kuv. Kuv tus xov tooj yog 030976265. Hais me me li no, nyob zoo nej sawv daws. Ntawm tus me nyuam tub uas nej nyuam qhuav pom tag los no yog ib tug me nyuam txaus hlub kawg li na. Es me nyuam tub no txaj txaj muag thiab ces nws tsis kam mus kev, nws tsis kam nkag, ces kuv lam thaij me no rau nej saib xwb na. Txawm thaij tsis laib zoo los thov zam txim na. Es dhau qhov no peb ho mus saib tus txiv neej yawg hais lus tsis meej na. Yawm txiv, koj hu li cas? Hu Suav los? Suav xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Koj Suav xeem Vaj los? Mob tau ob hlis no lawm. Mob qhov no thiab mob qhov no. Es mus tsis tau kev no los? Es koj muaj tsawg xyoo a? Koj muaj tsawg xyoo os? Ntev heev los? Es kuv xav paub tias ua cas koj hais lus tsis meej na? Es thaum xub ua cas na? Nws ib txwm yeej los thaum yus lo lus ces ib txwm nws yeej hais li ntawd los li xwb es. Tsam no ces mus tsis tau dab tsi no, mob ceg no ces pw no xwb os. Zaum no tshaib plab ces noj mov. Noj mov los noj tsis qab li no. No ib tsoom phooj ywg, nej yog saib tus txiv no, nws loj los nws tias ib txwm zoo li no, nws tsis txawj hais lus, tam sim no laus lawm ces kuj mus tsis tau liaj teb, tsis kuj nyob hauv tsev, yog me nyuam hauv tsev xwb na. Peb sawv daws los saib nej leej twg paub tshuaj no los ho muab los rau yawg thiab. Koj yog tus tub hlob tub ntxawg? Kuv yog tus tub hlob. Nej muaj tsawg leej kwv tij? Yog ob leeg xwb, tab sis tus kwv ho xiam tag nrho ib tse tuab neeg uas cov uas yav tag los tawm tawm YouTube, tawm tawm Facebook qhov ntawd ces yog kuv tus kwv na os. Koj tus kwv ua cas tsev neeg ho xiam? Pov na. Ua cas ho xiam tas tsev neeg? Es ntshe muaj tuab neeg rau tshuaj rau tej zaub mov. Tus uas lawv hais tias noj taub ntoo tuag no na. Tus ntawd na. Tus ntawd tias kuv txiv tus tub ntxawg na. Koj txiv tus tub ntxawg ces tsam no tshuav koj yom. Es npawg koj paub koj txiv thaum yug los, uas yog tias nws muaj mob dab tsi es tej los muab tshua txhaum los yog tias nws yeej ib txwm los thaj mab xaj li ntawd. Kuv txiv ces hais no rau koj npawg tias, raws li yus paub los ces thiab peb cov yawg hlob lawv yeej los tham tias nws yug los los nws txawj hais lus ib yam li tej me nyuam, yog lawv liam los ces nws yeej tsis tshua txawj hais lus thaum yau yau los lawm no na. Los, ces nws yeej los thaj mab xaj yom. Nws yeej thaj mab xaj ua li no los li lawm no na. Ua li mas los txog niaj hnub no los los li no nws yeej ua nws li no li xwb. Ces nws yuav kom tsis txawj hais lus nws kuj txawj thiab, thiab nws hais lus qeeb qeeb thiab tsis tshua hnov lus zoo. Tsis tshua hnov lus zoo. Tsis tshua hnov lus zoo, yog koj tsis hais nrov ces yeej tsis hnov koj hais. Koj yuav tsum tau hais nrov me ntsis nws thiaj li hnov koj tej lus na. Yog li ntawd zoo ntawd nej ua tub ua nyab ua me nyuam tej ne nej hais lus rau nws, nej puas xav tias nej hais lus nyuab nyuab rau nej no? Nws yog ib qho nyuab nyuab rau. Tsis nyuab, tsis nyuab los? Kuv tsis nyuab, yus yeej paub hais tias yog yus tsis hais nrov ces nws yeej tsis hnov ces thab nyuab. Thaum twg yog yus hais kom los nrog yus noj mov los yog mus ub mus no yus hais ces yus yeej paub hais tias yus tsis hais nrov ces yeej tsis hnov no ces yus yeej hais nrov yus yeej khaws hais li ntawd los li ces yus tsis nyuab thiab. Ces tsuas yog hais lus tsis tshua meej, kuj mus tau liaj tau teb ua tau noj tau haus thiab yom? Tau thiab yom. Nws tsuas yog ntsoog zog rau thaum lub 7 hli ntuj, thaum lub 8 hli ntuj los tsis yog lub 7 hli, yog lub 8 hli ntawd xwb, thaum lub 7 hli ntawd nws tseem tuaj, nws tseem tau kho, nws tseem tuaj pab kuv cog nplej. Nws tseem kho yom. Tau ob peb yog ob lub hlis no no xwb ces nws nrhiav tshuaj rau taj suav yog ua cas nws laus thiab ces nws mob mob laug ces nrhiav qhov zoo los pib qhov, qhov zoo pib qhov li ntawd li. Laus txom nyem thiab tsis muaj nyiaj thiab ces kuv twb coj mus nkag mus lawm tab lawv tsis nab them peb Hmoob ces cov neeg cuag thiab ces lawv yeej tsis tshua xav kho pes tsawg na. Ces lawv lam muab coj ua dog dig noj xwb ces lawv kom yug los tsev li ntawd xwb. Yog. Yog li ntawd no koj puas hlub koj txiv thiab? Hlub los? Ntawd mas ces ua tsaug mas sib ntsib dua.